awayisho inkawu zami yela part 2 uprisimile wafana ulungu I love ye ukapti melu andaga wo aniyazo ni phone uti poliri kai uzo shunti abe uwe mama right phela ndodana unika uyazi nje yangamali mama qhubeka ngamkhandi ufonele nofuthi naloko right bafo hamba kanjani ayibaba ayikho right ngibhala nje kanjani bafo wena uhamba ngemodamu ingakho ngithi uzongikhipha la ejele ngazi morning manje uzongikhipha sharp hayi kulungile ngizobe ngilapho uzosayina amaphepha hayi ukapteni sobe siyaqedile ngifoni laphayana yibe nje yabo senanje ukuthi uzongilanda masengikhichiwe la ejele ethi hayi inkinga yikho ngibokela nje sikahambile hayi sawubona nomzana hayi ukapteni hayi-ke sengicedile kusana amaphepha amfowethu lapho sibayomlanda-ke laphaya okay la ukapteni azongitshela ukuthi hayi sebazongilanda-ke manje siyasayinile amaphepha lapha yabo sewazisho bese siceda ukukhuluma lapha yabo hayi bese ngiphuma-ke laphaya sengiyakubona umfowethu lapha ngoba nami mina ngisayinile amaphepha labo suku olulandelayo-ke bafa ngilandile-ke laphaya bona siyakhuluma lapho sithi uzoletha amaphepha-ke lana uyabo bese kasayina-ke laphaya hayi kapteni ungiqalele leya moto nje siyilanda masizolanda masisifuna amaphepha-ke izobonana kusale kahle hayi bhuti uzongixolela-ke ngijabulile-ke ukuthi ungikhiphile ejele sahambe-ke manje sihambe impela-ke manje ngifuna ungitshela kahle kukhulunywa ukuthi ungikhulumela isingisi le la ungafike sengisikhuluma isingisi sami semtshela ukuthi azongikhipha hawu sihambe-ke bhuti awu kahle-ke phela futhi awungicocele kwenzakalani chazisele siphi sisihamba-ke nobhuti-ke lapha sangena phakathi emotweni isisendlini-ke manje hayi ngidlalela iy'ngoma-ke ey'phumile kulonyaka uzwe ukuthi kukhutshulwa kanjani hawu sozwa uthando lwami wena dlalile ngalo dali bengikathemba ngiyavuma wena ngiphothule sikhuluma nje mina into nawe yazinto nawe angifuni noma ngibone sikhuluma nje into nawe into nawe angifuni noma ngibone